Yann Boned Ruz, mestr ar puñs, Maïwenn. Setu-me dihunet trumm, spontet gant ma gwallhunvre. Dre vrumenn ma daoulagad e tamwelan bannoù lugernus al loar en he c'han oc'h en em silañ dre wask an abavanchoù. Koach a ran ma fenn dindan ar pennwele. Ne faot ket din bout spiet gant al loar. E-pad pell e choman gwall drubuilhet gant ma hunvre. Tremen 'ra atav em daoulagad skeudennoù, melloù tud ran, gwisket e gwer lufrus, pennoù touseg dezho, o tont davedon war an hent a gas d'ar stêr-walc'hiñ. Un, daou, un, daou, un, daou. Reut ha plom anezho. Kerzhet 'reont war o zu fall. Peseurt pal? Da belec'h 'maint o vont? 'Vit petra 'maint en hent? 'Vit ma skrapañ? 'Vit ma lac'hañ? Biskoazh gwelet tud ran ganin. Nann, er skol matrec'h e vefe bet komzet deus an dud ran gant ar vestrez pe gant ar baotred? Ha perak? Ne c'hellont mui gouzañv an eñvorenn skrijus a zeu dizehan da ankeniañ ma spered. A-walc'h! A-walc'h e-barzh ar fin! Kas kuit ma fallennoù. Dont deus ma gwele, diskenn gant an diri ha bountañ war dor kambr ma zud. Emaint o kousket kalet o-daou, morlivet o dremm ha stennet difich war o gwele. En em silañ e-kichen mammig ? En em silañ e-kichen tadig ? Kemer 'reont tout ar plas er gwele an daou-se. Ha kousket dinamm ivez ar babig ne ra van anezhi ouzh he c'hoar vras. Forzh penaos, re vihan e vefe he gwele evit daou gorf. Ma-unan, ma-unan en em santan, beuzet em nec'hamant. Dipitet met mennet start e tigoran an nor-dal. Dav achap kuit maez an ti-mañ peogwir ne daol vann ma familh ganin. Diarc'hen war ma hiviz ha ma bragoù bihan e c'haloupan war-zu ti ma zud-kozh. Ne soñjan ket e yenijenn an noz. Ne santan ket ar grouan ledet a-dakajoù war an hent o krabichañ ma zreid noazh. Ne faot ket din na selaou na klevet hopadenn skrijus ar gaouenn wenn. Ne droin ket ma fenn evit sellet ouzh fas al loar en he c'han o wiskañ an endro gant he sklêrijenn wenn. Ma skrap al loar ac'hanon dre ma hiviz ne welin netra. Hag e varvin diouzhtu, badaouet gant ar spont. Ha tañpir evit an dud-se kousket diseblant tra ma'z on-me o vagañ ma dispi dindan doenn an noz. N'eo ket hir an hent benniget a gas war-zu madelezh ha truez ma zud-kozh. E hanter an hent eo bet savet ur puñs gant tad-kozh ha tadig, pa oa aet da hesk puñs-karrez ar gêriadenn. Nag eo brav ar puñs ront savet gant e vein-benn mein-greun gell-gwell hag e c'hourin merket warnañ bloazhad e savadur. Breur mamm-gozh, piker mein deus e vicher, en deus benet ar vein ha fardet ha peurechuet al labour gant tad-kozh ha tadig. Erfin, triwec'h metrad a zonder a ra an islonk hag alies e soñjan e kleuz hor reun en he fezh. Hag e-tal-kichen eo bet savet ur c'homm. Arabat komz meus tra deus ar wech ma oa bet faotet din desevel penndologed er c'homm tonket da zistanañ serret al loened. Ha c'hoant ganeoc'h da c'hoût muioc'h ? Alies a-walc'h ma unanig hep kamaradez tost, ma brasañ plijadur 'vez mont 'maez ma zi, 'maez ar gêriadenn, 'vit foetañ gwenojennoù ha parkeier. Klask, furchal, kutuilh bleunioù hag arvestiñ ouzh al loenedigoù kaet war ma hent. 'Vel-se 'm eus bet tu da gutuilh ha da lakaat dilikat en ur vuredig un nebeud a benndologed a giltro er wazhig-dour e deun prad Loeiz De. Desket ganin e teu al loened du-se gant o lost vil fich-fich da dreiñ da raned gwer lintrus dilost. Ha tost-tre ouzh ar gêr e c'hallin spiañ ar penndologed ha gwelet ar burzhud o tont da wir. Splujet ar penndologed er c'homm. Nag e neuiont brav. Siwazh ne zeuont ket a-benn deus ma zaol-arnod. Sell lemm tad-kozh en em boz war ar c'homm. Souezhet ha spontet neuze gwelet koroll zu al loenedigoù en dour. Fuloret tad-kozh. Ha ginaoueg, nec'het ha mezhek ac'hanon o soñjal er saout hag ar jo, dre ma faot, dre ma brasañ faot, amen, o vont da greuviñ digoñfort gant ur pezh mell gorfad raned. C'hwitet war ma zaol. Pet istor, kriz pe fentus, diàr-benn ar peñse. Deuet kaji da hesk e-kerzh an hañv. Dav da'm zad kleuch anezhañ adarre gant riskloù a wallzarvoud. Gar a la mine ! Evit kaout dour adarre. Er goañv, dour o tont puilh 'maez ar puñs hag o veuziñ an hent, ar c'hraou, ar jardrin. Ha ma komzfemp deus ar sailh ? Pet gwech diskroget deus he jadenn, o kouezhañ en deun, ha dav klask sikour an amezeg, bet gant e grog, trubuilhoù ya, me soñjit, an dour. Ken prijus an dour, an dour zo ar vuhez. Un dour benniget hag a zistan gourlañchenn an dud hag al loened. Arabat foranañ an disterañ takenn zour. Doujañs ouzh an dour. Met ne c'hellan ket chom hep preg deus un euzhvil. Pe un diaoul a vefe. Anvet dindan anv Yann Boned Ruz. Den ebet ne zistag e anv hep skrijañ. N'eus nemet an dud deuet hag a c'hall tostaat ouzh ar puñs ha tennañ dour. Kentoc'h e vez labour ar merc'hed. Ma n'int ket gwall greñv, gouest int, memes tra, da gregiñ mort e kroc'hen an diaoul, da vountañ warnañ ha d'e stlepel e foñs e doull du. Met perak 'ta e kar an euzhvil bezañ en un islonk gleb ha yen? Petra c'hall debriñ ? Daoust hag e tebr struzh ? Gwez-raden bihan ha tev karv hag a vez o kreskiñ etre mein mogerioù mouest ar puñs ? Gwelloc'h 'vefe din tremen e-kichen ar puñs hep sellet outañ. Met en desped din e taolan ur sell ouzh ar puñs. Emañ Yann, boned ruz, azezet war ar vardell. Tev, vil, heugus. Gant ur c'hroc'hen gwer lufrus ha burbuek dezhañ ha daoulagad ruz 'barzh e benn touseg. Daoulagad o lugerniñ ken splann ha klogorennoù tredan ti tad-kozh Kerneant. Aet flak ma divesker ha dizec'h ma staon. Santout 'ran emaon o vont da vervel. Met dre c'hras Doue dont a ra bev ma divesker adarre hag e c'haloupan d'ar riskl tamm buhez betek ti ma zud-kozh. Bountañ war an nor-dal, hediñ speurenn an trepas, digeriñ dor ar sal-voutin, pignat e gwele-korn hag erfin en em silañ ouzh korf tomm mamm-gozh. O ma Doue, ma Doue ! a c'harm ar vaouez dihunet trumm. Mamm-gozh, na gemer ket aon atav. N'eo nemet da verc'hig vihan, sklaset ha spontet, hag a zo o tont da c'houlenn diganit bod, sikour ha moumoun. Pelec'h emañ tad-kozh ? O kousket er sal all. Penn sifernet 'neñ, ne ehan ket da basat na da bokañ. Met te loenig, deus pelec'h e teus e-kreiz an noz ? Petra zo degouezhet gant da dud ? Gant ar re-se netra, emaint o kousket trankil o-daou. Met ur gwallhunvre 'm eus graet, gant tud ran, vil, o tont da'm bakañ. Tud ran ? Tud ran. Petra an diaoul an dreuz c'hoazh ? Euzhviled, heñvel-par ouzh melloù raned ha tousegi. Me mamm-gozh, e-ser paseal e-kichen ar puñs, soñj 'ta petra zo bet gwelet ganin. Ma, plac'h, ne'm eus ket a ijin, me. N'eo ket un ijin, mamm-gozh. Gwelet 'm eus anezhañ, koajezet gant e reer lart war ar fardell. M'en tou ! M'en tou ! Gwir eo, m'en tou ! Hopala plac'h ! Ne vez ket brav touiñ. Ha piv eo an eñ-se ? Me Yann Boned Ruz, mamm-gozh. Ah 'ta ! Arsa 'ta ! Biskoazh kemend-all ! Ha ! Yann Boned Ruz, ar puñs, aze'et war fardell ? Pas posupl 'tav ! Yaou ! Yann Boned Ruz ! 'Giz ur pikol touseg, un touseg bras-bras, ken-ken, tev da heugiñ ha daoulagad ruz e-barzh e benn c'hwezhet. Met ne'm eus ket gwelet boned ebet war e benn. Un touseg gantañ ur boned war e benn ? Se 'vefe bet souezhus 'vat. Na pegen frealzus bout tamlodet ouzh korf tomm mamm-gozh. Daoust d'he c'horf bout ken treut hag askornek. E-pad pellik amzer ec'h atersan mamm-gozh. Ha flepiñ 'reomp hon-div. Na pebezh plijadur evit an hini gozh kontañ he mojennoù war he c'had wenn, al loar, al labous friz. E tommder ar gwele-pluñv, betek ma teu mamm-gozh da chuchual. Poent kousket bremañ. War an oaled, dindan al ludu e voug an diwezharigezenn e-ser lezel da darzhañ un diwezhañ trouzig. Mamm-gozh hag he merc'h-vihan briatet o-div, kaeet ganto peur ar spered, en em ro erfin d'ar c'housk. Antronoz vintin abred. Savet ma zud-kozh. Didrouz e tebront o lein a-raok dezho mont d'o labour. Ur gwaz o tont tre. Ma zad an hini eo. Ankeniet e vouezh. N'ho peus ket gwelet ar verc'h ? Da verc'h ? Ma, kollet 'peus da verc'h. Ha penaos 'ta ? Pignet he c'hambr evit dihuniñ anezhi. Den er gwele ha dilhad atav war gador ha chaosonoù dindan ar gwele. Ne gomprenan ket. Ma n'emañ ket hi ganeoc'h, ba pelec'h e c'hall bout ? Tadig ! E gwele mamm-gozh emaon, a huchan en ur zigoachañ ma fenn fuilhet. Tadig ne lâr poz. Moarvat eo distanet e anken. Moarvat eo deuet dezhañ un tamm diseblanted ivez e-keñver troioù dic'hortoz e verc'h. Nag eo brav bout douget gant Tadig war e gein. Fresk ar mintin met ne'm eus ket anoued tro-dro din chal vras gloan mamm-gozh. Den ebet mui war barnell ar puñs. Diskennet an euzhvil e deun e islonk. Ra chomo. Ket en em walc'hiñ ha da wiskañ da zilhad. E-pad an amzer-se e fardin da voued kafe. Ha buan d'ar skol. Mallozh toupenn a blac'h flav. Ha me da'm labour, gant ma ne erruin ket diwezhat. Ah ya, digarez ebet da gaout. Daoust da skuizhder ma c'horf ha ma spered, dav din mont d'ar skol. Ne dalv ket ar boan mignaoual dre 'n abeg ma zreid kignet. Gouest e vezin da c'hoarzhin goap an daou-se. Ha ma trec'h emañ dija ma daou gamarad ouzh ma c'hortoz e traoñ ar park bihan. Ha kontet 'vo dezho ma zroiad-noz? Ha da'm c'hamaradezed skol. Krediñ 'rin fichañ enno ma zroienn ? Re aon da glevout taolet warnon pozioù faeüs 'vel gaouierez, droch-pod, lonkerez zilienn ha me 'oar-me an holl gunujennoù 'vez taolet gant moused ar skol. Grik neuze. Mammig a zo o reiñ he buredadig laezh d'ar babig. Perak achap kuit 'giz-se 'pad an noz ? Perak n'emaout ket deuet ganeomp 'barzh hor gwele ? Met sellet 'm eus ouzhoc'h. War ho kwele 'oac'h, ya, met difich. Ha soñjet ganin e oac'h matrec'h marvet ho-taou. Deuet din an oad, kreñv ha barrek ac'hanon, evit bout gouest da dennañ dour diouzh ar puñs. Ha goap ha fent pa vo bet disklêriet ganin ha ne rin ket avat, aon 'm eus deus Yann Boned Ruz. Ho, an tamm droch anezhi. Krediñ a ra atav ar babig en diotachoù-se. Diotachoù. Krediñ en diotachoù. Ha me 'lâr-me e vez diotachoù pa gont mamm-gozh istor he c'had-wenn komzet ganti un nozvezh al loar-gann ? Touiñ 'ran. Gwelet. Gwelet. Gwelet 'm eus Yann Boned Ruz, digoret bras ma daoulagad ganin ha sklaer ma spered, ya ! Gwelet Yann Boned Ruz koajejet war vardell. Douetañs da gaout. Ne ya ket an traoù plenik-plen evel ma red ur stêr sioul. Atav e teu un dra dic'hortoz da c'hoari gant ma bolontez. Ar sailh leuniet a zour o tiskregiñ da zichadenn ha kouezhañ en-deun gant un dourni spontus. Strewiñ dour sklas war ma zreid, gwelet, heuget, melc'hwed pe raned krevet oc'h arneuiñ war gorre dour ar sailh tra m'emaon o vougañ gant ar sec'hed. Ha tout an troioù-kamm a erru dre gaoz ar Yann Pennbrell-se. Hag atav blejet gant ar re vras ar memes letani. Difennet foran an dour. Hep dour mui amañ dav 'vo deomp galoupat betek fetan-stank pe mont pelloc'h c'hoazh. Ha kisti on mui da glask koll ma buhez 'vit kleuchañ ar puñs adarre. Ha ne c'hellan ket en em virout da villigañ. Pochoù lous em beg. Ar Yann vil-se, atav kiriek da'm nec'hioù.